Muy buenas noches, hermanos y hermanas. Pero los que confían en el Señor renovarán sus fuerzas, volarán como las águilas, correrán y no se fatigarán, caminarán y no se cansarán. Isaías 40:31. Por favor, cierra tus ojos, toma aire profundamente, relaja todo tu cuerpo y tan solo déjate llevar por esta poderosa oración. Jesús, que la noche de hoy tu serenidad sea mi principal aspecto, que mi hogar esté protegido por tu hermandad de ángeles, que tu poder infinito expulse lejos todo mal que me aceche, toda amenaza que se oculte entre las sombras desaparezca por completo. En la noche de hoy, tú estarás a mi lado, porque estarás en mis sueños. Será una noche inolvidable, aunque no lo registre conscientemente. Sé que estarás conmigo en mis sueños, y mañana al despertar sentiré esta magnífica presencia tuya de puro amor, solidaridad y esperanza, tal cual como nos has enseñado en tus magníficas escrituras. Invade mi mente con tus sentimientos de tranquilidad, invade mi mente con tus sentimientos de amor y paz, para que no lleguen a ella pensamientos de maldad. De esta manera, nunca dudar de tu presencia, porque ella es la única fuente de paz que me mantiene a salvo. Bendito Señor, te ruego porque alientes a mi espíritu, brindes energía y vitalidad a mi cuerpo y motivación para vivir. En tus brazos me acuesto, todas mis angustias reposan sobre tu altar y estoy de acuerdo a soñar contigo, con la paz y el amor, como un niño sueña cada noche hablando contigo y aprendiendo cada día más de tu bondad y misericordia. Y esta noche, a diferencia de otras veces, no voy a pedirte nada en particular. Como agradecimiento, voy a dejar que tú me digas qué es lo que necesito en mi vida, y eso será lo primero que recordaré mañana al despertarme, y prometo cumplirlo, porque si tú me lo dices, sé que será para mi bien y es lo que está faltando en mi vida para ser próspero y feliz. Porque tú, mejor que nadie, conoces mis problemas y me puedes ayudar a tener solución. Permite, amado Jesús, que tu magna luz de amor ilumine mis horas de sueño y regálame un descanso reparador para que en cada nuevo amanecer pueda despertar con salud, vida y energía para enaltecer tu santo y poderoso nombre. Tú, Señor, que iluminas la noche y haces que después de las tinieblas llegue nuevamente la luz. Haz que durante esta noche que comienza nos veamos exentos de toda culpa y que al despuntar el nuevo día de mañana podamos reunirnos otra vez en tu presencia para darte gracias nuevamente por tu amor. Que tu tranquilidad me envuelva esta noche, que mi hogar esté a salvo y que tus tiernos cuidados estén siempre conmigo y mi familia. Por favor, mira en esta noche nuestros corazones, llénalos de tu paz y tu esperanza, y haz que tu amorosa bendición permanezca siempre a nuestro alrededor. Te ofrezco mi sueño y todos los momentos de esta noche, y te pido me conserves en ella tranquilo. Por eso me pongo dentro de tu santísimo costado, asísteme
y guárdame en paz, y que tus santos ángeles vengan a cuidar mi sueño y me traigan un descanso reparador. Te agradezco, Señor, porque con tan solo nombrarte desaparecen los temores, los malos sueños y toda preocupación que pueda haber en mi vida. Y aún más poderoso será tu protección, pudiendo hablar contigo esta noche en mis sueños, para que finalmente pueda verte, escucharte y tomarte de la mano, y me cubras con tu manto y me bendigas para que ningún mal pueda perturbar mi calma. Porque tú alejarás todo peligro de mi casa y solo dejarás tu presencia de amor y bienestar en mi hogar. Aleja de mi mente todas las preocupaciones y problemas que me agobian y no me dejan dormir, y así poder acercarme a ti esta noche. Ayúdame a descansar plácidamente, disipa las angustias que se quieren asomar y deja que tu bendición descienda cual mágico y tierno sueño que se posa en mí. No quiero terminar este día con cuentas pendientes, y por eso en esta noche me entrego a ti, para que por favor seas tú limpiando y reconfortando mi alma y la llenes de tu paz y tu alegría. Padre eterno, antes de terminar este día, te alabo por tu inmenso amor, tu espléndida bondad y tu sublime compañía. También perdono desde lo más profundo de mi corazón a aquellos que me ofendieron, y te pido que por favor tú perdones mis ofensas. Quiero darte gracias desde lo más profundo de mi corazón, porque puedo sentir tu presencia en mi vida, y son muchas más las cosas que tengo para agradecer que aquellas que tengo para pedir. Tú eres bueno, generoso y desbordas en mi vida hermosas y necesarias bendiciones. También te doy gracias por las pruebas y las dificultades, porque sé que ellas están allí para hacerme crecer, y tú me ayudarás a superarlas y a encontrar caminos de triunfo y bienestar. Tú eres un Dios grande y todopoderoso, y la grandeza del universo es tan solo un reflejo de tu amor incondicional. Por eso, hoy antes de ir a descansar, renuevo mi fe en ti, pongo mis ilusiones y mis esperanzas en tus manos, y te pido que protejas mi vida, mi hogar y la vida de mi familia con tu espíritu y con tu hermosa luz. Señor, te pido que me des un descanso plácido y reparador, para mañana poder levantarme a servirte y honrar tu nombre a través de cada una de mis acciones. Gracias por ser mi guía, mi ilusión y mi mejor amigo. Amén. Amén. Mantén tus ojos cerrados y vuelve a tomar aire profundamente. Siente la presencia de Dios en tu vida. Siente su presencia en el aire que te rodea, en el aire que ingresa a tu cuerpo en cada respiración. Permite que recorra todo tu cuerpo y así se impregne del Espíritu Santo. Que tengas unos dulces sueños. Nos reencontramos mañana en un nuevo video. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer.